Nyob zoo ib tsoom kwv tij nkauj muam nraug nus thoob plaws lub qab ntuj khwb no, hab tshwj xeeb yog cov nkauj muam nraug nus kwv tij phooj ywg uas peb tuaj saum YouTube no, los mus rau cov kwv tij nplua nuj nyob lub teb chaws nplua nuj, nyob zoo mej txhua leej txhua tug. Ob peb hnub no ces peb cov Hmoob nyob rau lub ntuj qub qab ces nyuaj sab kawg nkaus na kwv tij na. Kev ntshav noj ntshav haus los yeej tsis tau raws li lub sab xaav li lawm. Lag luam tej los yeej poob tag, ua tsis tau li lawm ho. Cov uas ua laj ua teb los puab ces yeej tsis nyob tsev li lawm, mus pw tim laj tim teb tag lawm. Kev ua lag ua luam hab yus cov nyaj txag, kev lag kev luam no mas, nyaj txag no mas lug ntawm cov tuab neeg txom nyem lug xwb. Cov uas teb chaws uas tseem tsis tau vam meej li peb cov nyob ntuj qub qab no ces nyaj txag kev lag kev luam ces nyaj txag ces tawm lug ntawm cov tuab neeg txom nyem xwb na. Ces yog cov tuab neeg txom nyem no puab mus pw laj pw teb tag lawm lauj, mus pw pem tej hav zoov luaj teb tag, puab ntshai kab mob COVID-19 puab tsis lug rua nraag zog lawm no ces kev lag kev luam ces khwv tsis tau nyaj li na. Ob hnub ib mas kuv lub nyuag tab laj miv quav no mas ib hnub twg no ces muaj muaj neeg, ob peb hnub no ces muaj muaj neeg ces ib hnub twg ces tau li xyaa yim xees rua ib lab na, rua qhov tas muag npias ntsug hab no na, xyaa yim xees rua ib lab tuaj ib hnub, tag nrho cov paaj cov peev nyob tub si huv. Tab sis tau ob hnub no ces ib hnub no ces ob xees peb xees xwb las kwv tij. No ces kev lag kev luam tsis zoo li na kwv tij na, mas nyuaj kawg. Has txug ntawm cov pub thawj pub yib los tsuas los puab yeej ntsoog ib yam nkaus na. Puab tas puab tej lag tej luam ces yeej poob tag, tsis muaj tuab neeg tuaj yuav li lawm. Cov neeg Suav ntxim ntxub cov los ib yam nkaus. Suav cov mas Suav tau nyaj lug ntawm peb cov Hmoob hab xwb, peb cov nam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txom nyem hab xwb. Yuav ib tug nyuag ntsa coj lug mus nyaws rua ib tug ncej los puas yog, yuav ib tug nyuag ntsa coj mus nyaws rua ib tug ntoo los yog ib tug nyuag xuv hlau coj mus pav laj kab ces ntsaag Suav xwb ne, ces Suav hab muaj xwb no na. Ces tam sim ces Suav cov lab ne muag tej nyuag xuv hlau tej nyuag ntsa no los tsis tau muag li lawm hab, rua qhov tas peb cov Hmoob mus nyob tim hav zoov tag lawm, nyob pem tej laj tej teb tag lawm, ntshai kab mob COVID-19 ces puab tsis lug tsev li ces Suav yeej ntsoog kawg tas tsis tau lag luam zoo li lawm. Ho tej nyuag pub thawj pub yib los tuab yam nkaus na, puab tej chaw noj mov lauj, tej nyuag tsev tog qhua lauj, tej nyuag hab fawm hab qhaub piaj li kuv li no lauj los tsis muaj neeg tuaj noj li lawm, ces lag luam tsis zoo ces puab yeej ntsoov kawg nkaus na kwv tij na. Has txug kev noj kev haus no ces zoo li no hab os. Pub thawj pub yib los tsuav no mas puab ib txwm noj qaab tsis zoo li peb cov Hmoob na. Ces lub sij hawm zoo li no no ces cov tsheb uas thauj yam no xim qhab dleb tuaj na, ces puab tuaj tsis tau, puab tuaj tsis tau ces ua rua cov pub thawj pub yib no puab tsis pum qab noj mov, rua qhov tas puab yuav nqaj noj hab yuav zaub noj xwb ces puab tsis pum qab noj mov no, tsis muaj zaub tsis muaj mov ces puab yeej nyuaj sab kawg li no. Ho peb cov Hmoob no ces peb yeej ib txwm noj mov qhuav ntse dlej na hab ntxuag kua txob na. Peb cov Hmoob mas yeej yog cov txom nyem dlua ntais na. Ces noj mov qhuav ntse dlej ne ces peb txawm muaj lub sij hawm no txawm muaj COVID los peb yeej noj peb li qub no na. Peb yeej noj peb mov qhuav ntse dlej ntxuag kua txob li qub, qhav ntsw ntsev li qub no ces has txug qhov yam no kev noj no ces peb cov Hmoob ces tshua ntsoog heev. Rua qhov peb cov Hmoob mus nyob pem laj pem teb tag lawm hab, nyob tsev los puab yeej ib txwm noj mov ntse dlej, ntsuag yam no kaug suab lauj, kaug tauj kaug nqeeb lauj, ntsuag xyoob tej xwb ces hab noj mov ntxuag qhav xwb ces puab tsis muaj qhov yuav ntsoog li os. Txawm COVID tsis COVID peb noj puab li ntawd na. Qhov uas peb cov nam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rua nruab qaab puab ntsoog no mas puab ntsoog ntawm qhov nuav. ntsoov has tas yug tau ib tug ntxhais zoo nkauj los ob xyoos no ces ntxhais tav hluas nkauj taag los tsis tau ib tug vauv nplua nuj le no na. Puab mas puab ntsoov lug rua hoj no lawm na. Tau ib tug ntxhais zoo zoo nkauj los cas zoo nkaus le nkim puab teg nyaj hab nkim puab lub sij hawm puab yug coj lug tau lug ua neeg no, nkim lub sij hawm ntawd, vim yog tas tsis tau ib tug zoo vauv, tsis tau ib tug vauv nplua nuj, ces txawm yuav quas yawg los tog tsis tau puab moog nyob rua ib qho uas kom xob poob lub fwm hab xob tau khwv, es tau khaws tej teg nyaj es plaub hau caws caws xwb, tsis zoo le ntawd lawm no na. Zoo le lub ntuj quas qaab thaum ub lawm ces puab yog ntsoov qhov no xwb. Kuv nug ib tug nam tais, kuv tas, Nam tais, koj muaj moo kawg koj yug tau yam no pab ntxhais tab tom tav hluas nkauj zuj zawg no, ntshe koj yuav tau zoo yom. Nam tais teb nkaus, nam tais teb nplua kuv tas, Tub, lub sij hawm no ces lam yug tau tej ntxhais no xwb, tej ntxhais no ces xav tas ntshe yug tau es yug yuav tau zoo es dlaws tau yus txuj kev khwv no. Tsis zoo lub sab xav le mas tau tuaj rau nam quas yawg es ya mab nkaus xwb, mas tsis tsim nyog le os. Tsis zoo yav ntuj thaum ub, yug tau tej tug ntxhais le zoo nkauj le yus tej ntxhais no los yuav tau tej tug Hmoob Meskas coj yus mus nyob tej ntu tim ub es kom yus ho tsis txhob khwv khwv. Has no lawm yog cov kwv tij nplua nuj, has no ces cov nkaus mej zoo nraug kawg le ne. Ib ntu no COVID 19 nqeg lug ces cov niam tais Hmoob Nplog tsis tshua tau vauv nplua nuj lawm ces puab taag kev ca sab rau puab tej ntxhais hab na. Kuv coj lug tham rau mej mloog le no. Kuv rov qaab lug has txug ntawm tug kab mob COVID 19 na. Peb cov Hmoob no mas yog ib co tuab neeg uas tseem poob txuj kev kawm txawj kawm ntse qeg heev nyob rau lub ntuj quas qaab no na. Piv yam le tug kab mob COVID 19 na, Nplog mas Nplog ntshai heev na, Nplog ntshai heev hab Nplog tiv thaiv zoo heev na. Tab sis peb cov Hmoob muaj ib feem na, peb muaj ib feem mas puab has le no lauj, Tej niag kab mob ntawd mej ntshai dab tsi na? Txij yog luag tej nom tej tswv es luag muaj nyaj nplua nuj, luag muaj vaj muaj tsev tuag ces yus tsim nyog tuag hab. Hab tej niag kab mob ntawd tub tsis pum kag lawm qhov muag luag lam hem yus xwb es yuav ntshai dab tsi? Muaj ib feem mas has le no na. Ho muaj ib feem no ces puab has ua le no hab os, puab ho fiv yeem na, fiv yeem, fiv txug nyuj twm lawm, fiv txug nyuj twm na. Hab tsis tag ntawd tseem hab ib dlaim ntxaij, cov ntxaij es ua cov qhov muag peb ceg na, peb xij has tas caiv coj mus tshais rau ntawm tog tsev na. Kuv mus pum ib co mas hab ntxaij le no, ces muab cuam rau ib tug pas ces muab coj mus ntsa rau ntawm qhov rooj, ces muab ib txuj khaub hlab lab coj los khi rau daim ntxaij ntawd, hab tshais moos phua. Kuv nug has tas, Es qhov no yog ua dab tsi no na? Tus tswv tsev has rau kuv tas, Qhov ko ces yog qhov uas tiv thaiv kab mob COVID 19 mos. Ua li ko ces kab mob COVID 19 tsis nkaag yus lub tsev no mos, koj tsis paub li los? Tseem has rau kuv ntxiv le, Es yog koj ruam luaj koj tsis paub li na no. Tseem tsawg yus thaub muab kuv tas kuv yog ib tug ruam hab no na, npub siab quav dlev tag tag. Mas peb cov Hmoob no mas coj txawv tshaj lwm haiv neeg hab. Tej kab mob no mas hais tias yog tim yam no dlaab no na. Mas kuv coj lug tham ua kev lom zem rau saum huab saum cua no rau peb suav dlawg noog, yam tsim nyog peb yuav pauv peb tug kheej tau los peb yuav tau pauv hab. Peb cov nyob rau lub ntuj quas qaab na, ho cov nyob rau lub teb chaws nplua nuj ces puab paub moog dleb lawm. Tej yam no ces quav dlev rau puab xwb. Zoo sab tau ntsib mej suav quav dlawg hnub no. Suav dlawg sib koom sab na, sib koom sab, muaj dab tsi los yuav tau coj lug tham rau saum huab saum cua no rau suav dlawg paub hab kom peb cov nyob ntuj qub qab, cov nyob ntuj vam meej los kom peb ho muaj qhov chaw tiv thaiv peb tus kheej. Tsis tas has txug tej kab mob kev nkeeg no, has txug kev lag kev luam, kev haub ntxag, company, muaj ib co company haub ntxag tuab neeg lag nyaj los cov nyob rau lub teb chaws nplua nuj paub ua ntej lawm los yuav tau coj lug qha thaam. Vim yog peb cov Moob no mas ntseeg ntseeg lawm, tsuas yog ib tug haub ib tug ntxag xwb ces cia li ua raws li qhov ntawd lawm. Es zoo sab tau ntsib mej hnub no na kwv tij, es thov Vaajtswv foom koob moov rau mej txhua leej txhua tug kom ntsib txuj kev noj qab nyob zoo. Kuv yog Kub Xyooj.